Na, well van jo hett sien Teller weer neet leeg eten, dat wi weer so'n Schietweer hebben? Ik meen, de Sprück, de kennen ji all, oder? Du kennst de Sprück seker ok, ne? Welke Sprück? Teller leeg eten, sünst is mörgen weer Schietweer. Ja, dat heff ik al faker höört. Ja, un worüm? Wo gifft de Sprück? Wieso gifft de Sprück? Wo kummt de weg? Wieso? Worüm? Weshalb? Ja, dat is doch von fröher. Kinner möten Teller leeg eten, as gifft slecht Weer. Ja. Also mien Oma hett dat al ümmer seggt. Also wurden de Kinner erpresst, de mutten Teller leeg eten, sünst gifft mörgen weer Schietweer. Ja, un de hebbt ja Noot hatt, deelwies, ne? De hebbt ja docht, ans gifft noch een achter de Lepels. Aver dat stimmt gor neet. Wie, dat stimmt nich? Nee, dat stimmt gor neet. Ach, dat kann ik mi nich denken, ne? Doch. Un mien Oma hett dat ok ümmer seggt. Ja, mien Ollen hebben dat ok ümmer seggt, aver dat is verkehrt översett, du Plattdüütse. Nee. Dat heet nämlich neet, eet dien Teller leeg, sünst is mörgen Schietweer. Wo heet dat denn dann? Na, eet dien Teller leeg, sünst gifft de Schiet mörgen weer. Nee. Ja! Dat meenst nich eernst. Doch, wiss, dat kannst du nalesen. Ja, dat mutt ik eerst nalesen. Dat glööv ik di nich. Dat stimmt avers. Köönt ji nakieken bi Goggle. Ja, denn mutt ik Goggle eerst net foort fragen. Ja, goggel man even. Dat dö ik nu. Goot, völ Spaaß bi Goggeln. Danke.